Laurent Gaspard écrit dans Apprentissage: la poésie, c'est souvent dans la ruine. Guère de poésie dans un palais. C'est quand ça dégringole, se disloque et se défait que, parfois, apparaît la poésie. C'est là qu'on sent quelque chose de plus grand, quelque chose qui vraiment nous dépasse, nous envahit. En méditation, pareillement, c'est quand ça se disloque et se défait que, parfois, apparaît quelque chose qui vraiment nous dépasse, nous envahit. On reçoit, on a l'enchantement de recevoir, de secrètement, sans fin, l'impalpable recevoir. Jour de naissance de l'illimitation. Un autre monde m'accepte, m'agrée, m'absorbe, m'absout. Armistice des passions. Des bancs de clarté, souterrainement, souverainement. L'émanation d'exister, l'agrandissement d'exister, le promontoire, l'impétuosité d'exister. Je suis à l'arrivée de la plénitude. L'instant est plus que l'être. L'être est plus que les êtres, et tous les êtres sont infinis. J'assiste à l'invasion, qui est une évasion. Temps mobile, à plusieurs étages, ascendant, panoramique. Un invisible véhicule m'emporte. Résonance. Résonance de toutes parts. Présence. J'entends des mots qui prophétisent à haute voix. Parcours. Parcours sur un fil. La lenteur de la conscience lutte contre la vitesse d'inconscience. Démis d'essence, pris par l'essence. Une conscience en cercle sur ma conscience se pose, se superpose. J'existe en double. Entre les lignes de l'univers, un microbe est pris. Éboulements, éboulements indéterminés. Visionnaire par extension, par limpidité, par surcroît. Les mots relus dans les flammes et la relégation s'étendent, vastes, sacrées, solennelles, en lumière violente, en bourgeonnement, infini, infini qui n'intimide plus. Je lis, je vois,
je parcours l'évangile des cieux ouverts. Lumière, je viens, j'habite la lumière. Souleveuse impuissance, accès à tout, à s'y méprendre. Miséricorde par ondulation, miracle dans un miracle. Onde me propage, indéfiniment me prolonge. Mosaïque du plus petit, de plus en plus petit, du plus humble, du plus subdivisé. Colloïde, des moments crient, trompettes assurément longues. L'édifice plie, j'avais des jambes autrefois. La main aussi se détache. Des mots interviennent pour me traverser. Je saute d'une clairvoyance dans une autre clairvoyance. L'ouïe comblée, c'était il y a 30 ans, c'est maintenant. Carillon rétrospectif. Une plante m'écoute. Facettes en faucille qui me mettent en frisson. Tremblement au-dedans des éléments. Mon cœur voudrait prendre le large. Lors de l'ininterruption s'amasse. Afflux, afflux désunifiant, affluence. L'un, enfin, en foule, resté seul, incluant tout. L'un, spacieux, sanctifiant, espacement au point culminant, au point de béatitude. Rédemption. Le monde entre en vibration avec le sentiment de l'indicible. Le solide, le dur, le construit est troublé par le léger, l'impalpable. L'impérissable déplace, dément le mortel. Le sublime éponge, dévaste le commun. Le sublime hors du sanctuaire. Oscillant dans l'immense, l'écho où réside l'être, au-delà de l'être. Calme. Recherche. Une comparaison fouille pour moi. J'avance pour la continuation, pour la perpétuation. Des portes font le guet, de forts rideaux de pression. Progression d'abandon. À nouveau, la cohérence se dessert. Circonstanciel devient centre. À contretemps, un trou noir. La poitrine se détache. De beaucoup à nouveau me déleste. Plus d'occupants. Carcasse en feuilles mortes. Dans combien de temps la résurgence? Une pensée fait une fugue. Signification décollée. Les brisures prennent la route. Orientées autrement, grelottant au chaud.
Le lieu de la compréhension ne rejoint plus les lieux de l'excitation, des impressions d'intentions étrangères. Vibration, vibration fouet. Un son vient de l'ombre, aussitôt forme une sphère, une grange, un groupe, une armada, un univers d'univers. Dégrisé, totalement dégrisé de l'habituel, contredit, contredisant, contradictoire, lié, délié, étouffé, éclatant, proclamé, oblitéré, en brèche, nulle part, unique, 100 000, perdu, partout. Je ne lutte plus, je m'amalgame. L'infini est une région, si dirigée. Cela en quoi le mal se manifeste, cela en quoi le bien se manifeste. D'un coup, un voile fait des milliers de voiles de l'opacité, de l'opposition des créatures, est écarté. Bivouac en plein ciel. Source, plus de demain, plus de mission. Je n'ai pas d'origine, je ne me rappelle plus mes épaules. Où donc le dispositif pour vouloir, après un long voyage? Rien, seulement rien. Rien s'élève du naufrage. Plus grand qu'un temple, plus dur qu'un dieu. Rien suffit, frappant le reste d'insignifiance, d'une inouïe, invraisemblable, pacifiante insignifiance. Bénédiction pour le rien, pour l'éternité. Rien réjouissant le cœur, distribué à tous. La table vit de moi, je vis d'elle. Est-ce tellement différent? Existe-t-il quoi que ce soit de totalement différent? Manteau, table, tissu, tilleul, colline, sanglier, différent seulement parce que semblable à. Par-dessus tout, effaçant tout, unité, totalement, tous les êtres, le règne de l'existence commun à tous, magnifique, la grande flaque de l'intelligence, étendue sur le monde, inerte, apaisée, sans compétition, sans griffes, sans ambition, en voie de rencontre, embrassant, embrasser, monde. Perdu les outils, retrouver la semence. Le comble m'appelle, seulement le comble. Universel bras qui tiennent tout enlacé. Univers donné, donné par dépouillement. Ablation, oblation, union dans le tréfonds. Attirance,
porté à une puissance plus haute, à une puissance invraisemblablement haute, séparé de la séparation. Je vis dans un immense ensemble, inondé de vibrations. La poitrine aux 100 portes ouvertes. Une flottille d'embarcations part de nous, part de tous. Dans le dénûment est conféré l'aigu, le plane, le grand, le grandiose, l'agilité, l'unicité, l'étendue, l'énormité, la libéralité, instruite invisiblement. Un lieu est donné quand tous les lieux sont retirés. À personne, pour nulle chose, on ne pourrait plus porter en vie. Tourbillons endormis, le joyau reste. Fini le parcours des prétextes. La flèche part dès qu'il y a oubli. Le privilège de vivre, inouï, dilaté, vacant, suspendu dans le temps. L'arbre de la science. Omniscience en toutes les consciences, percevant le perpétuel.